Los txog ntawm no na, los pom tus nyuam ntsuag nyuj lawv yuav sab pem dab tsi? Los Moos Cab los yom. Moos Cab na. Nyuam qhuav yuav los tsis ntev no ces kuv ho caum caum qab los saib. Mus pem yeej noog noog thiab tab sis mas zoo nkaus li pem cov nyuam ntsuag nyuj muab muag tag tawm los ces caum qab los saib seb zoo li cas thiab. Tus kub ntas tsawv na, tab sis nyuam nyuj zoo nraug thiab qhov muag zoo kawg li thiab. Ces qhov muag zoo tas tas li thiab qhov muag los yeej xe kawg nkaus li na. Tab sis mus saib rau tag na. Koj puas tau muab ntsuas muaj li pes tsawg? Tso muaj 1 mev 70 yom. Qhov siab no ntshe 1 mev 20 xwb pob los? Tsis muaj thiab los? 1 mev 13, 14 no xwb yom. Rau taw na, rau tes na, tsawg teg kuj kheej kawg lawm, tab sis rau taw ib nyuag li nrog me me. Saib seb na. Mus sab pem los ces kuv los txog no ces ho rov caum los saib cov nyuam ntsuag nyuj lawv yuav los rau sab no seb ho puas muaj tus haum siab no tab sis tawg tsis loj heev na. Cov nyuj no phab nyuj nrab xwb. Muab thaij tso rau nej leej twg ho nyiam no los ho tuaj noog thiab no, cov no lawv yuav los thiab xwb, nyiam ces tuaj taij ces thiaj nyaj tau thiab. Nrog kawg li na. Kub ntas tsawv lawm, kuv thaij kom nej thiaj pom na. Nej twg saib ho tias ho nyiam li cas no ces tuaj noog na, nyob ntawm lub zos Naj Theem na. Ncig tau peb hnub no ces ho los xauj tus no ib pliag. Nyob zoo na phooj ywg na, hnub no kuv tuaj nrhiav nyuj tab sis kuv tuaj txog ntawm zos Thab Nplob, xeev Xais Xus Npus no. Kuv tuaj pom phooj ywg Yaj Huas tus nyuj nyob rau ntawm kev no na, kuv muab thaij thaij tso nej saib thiab. Tus nyuj kuj loj kawg lawm thiab na, tab sis mas ib nyuag qhib taub zog me me li qhov nej pom no. Thaij coj tso rau nej sawv daws tau saib thiab. Uas tuaj yos nyuj sib nraus no tab sis nws ho qhib taub zog ces muab thaij, leej twg ho nyiam no los ho tuaj saib na. Tus nyuam ntsuag nyuj no zoo nraug kawg na, nyuam qhuav cab lawm tu xyoo no xwb. Ob tug kub zoo nraug kawg kiag na, nej saib na. Kuv yuav mus nrhiav thiab seb puas muaj tej tug haum siab thiab li ntawd. Ces kuv muab thaij rau nej sawv daws tau saib na, leej twg ho nyiam cov nyuam nyuj zoo li no los tuaj yuav na. Cov no coj los muag tos nyiaj thiab xwb. Tab sis mas kuv yuav mus nrhiav ntxiv ces pom ces kuv yuav muab thaij coj tso rau nej sawv daws tau saib na. Kwv tw na, qhov raws zoo nkauj kawg li na, kwv tw ntev kawg kiag li thiab na. Rau tes rau taw los yeej tsawj yeej loj kawg kiag li na. Nej saib seb lub yim nraub qaum na, ntawm qhov dawb dawb ntawd na. Nej sib caum saib thiab seb kuv pais seb pom tus twg zoo nkauj no kuv mam xa rau nej sawv daws tau saib na cov phooj ywg na.